Una sa tanan, gusto ko mag-extend kang pagkundol sa mga nalisdan. Suga ka nga diyang aksidente nga tabo sa Ibukagay sa pagkahulog kang series bus. Kag sa reported and confirmed nga death, ang amon gid nga pag-extend pag-condolence on behalf of the province of Antique, mao ni Governor Cachao. Kag sa mga pasyente nga presently admitted parokya sa may Angel Salazar Memorial General Hospital na mananaton mo ano kabudlay ang na eksperyensyahan. So ang amon gid nga pagpahayag ang among pagsuporta kaninyo nga nandiyan hospital natin gintinguan nga madugangan ang aton nga mga doctors, mga nurses. Kag salamat sa mga private nga mga doctors nga nag-augment sa workforce ng aton nga Angel Salazar. Kag kapay pa nga mga Ginoo magabalik kaninyo ang inyong pagpangabudlay para sa pag-survive kang kabuhi ka ang mga tawhan. No, sa mga ibang nagagabuhay diyan, no, bigyan lang ang atong provincial government kung ano kinahanglan nga i-support. We are very willing to support. Ano mo sa sir sa mga pamilya ng mga biktima? Gusto ko mag simpatiya gid kananda dengan sa andang kasubok nga nagulman sa kadya. Kag rest assured no nga kami naman sa provincial government tinguhan natin nga i-review o kung investigate ang natabo nga aksidente kag kung anong kapaltahan siya. Tinguhan natin nga may muan kang rekomendasyon para hindi masulit ang diyang trahedya nga natabo sa tulad. Namanan natin sir nga pangarwaran dyan mo na bigyan ng gabong kara mismo nga klase kang dalan. So, ano ka dyan ang atin? Kang natanda natin ang Liga April 5, 2019, may nahulog man nga si Resliner. Buti dito kay gamay lang ang pasahero, gamay lang katong napatay. But kadyatan na, 53 ang pasahero kung isang kayunit. Sa naman na natin nga sobra na. Kaya may napatay po yung katarwarin niya. Aside sa mga report nga mga 25 dito sa site mismo, kag may missing pa kayo ng puno ko. So, diyan nga karsada makonsider nga killer highway. Pero sa engineering point of view, may kinahanglan kita dyan karas siguro nga likwat para nga maalikaw ang residentes.